Litania ku czci P.T. Matrony Krakowskiej Inwokacja Dostojna Pani, sporo lat już mija, jak słucham potulnie i cierpliwie potoków Twej wymowy. Racz więc przymknąć teraz na chwilę Twe słodkie usteczka i pozwól mi przemówić, a postaram się, w przeciwieństwie do Ciebie, Pani, być zwięzłym i treściwym. O ty polskiej ziemi chwało, ty postaci w półmonarsza, ty czcigodna, nazbyt mało opiewana damo starsza. Ty, co z głębin swej kanapy, wychylając kibić tłustą, brzydkie swe nadstawisz łapy, przerażonym naszym ustom. Ty, co z dostojeństwem w twarzy, dźwigasz swe potworne kłęby, o których lust morder marzy. Szczerząc zakrwawione zęby, I ty uroczysta klępo, W swojej wiecznej sukni bordo, Z twoją beznadziejnie tempą, powiedzmy otwarcie mordą. Ty orędowniczko dzielna Uciśnionej polskiej nacji, Arcykapłanko naczelna Naszej starobabokracji, Ty co w piątki lub soboty Polskich dusz sprawujesz rządy, Starodawne wskrzeszasz cnoty a druzgocesz nowe prądy. Co na fiksach i na rautach i na dobroczynnej sesji pytlujesz o pruskich gwałtach, o modernie i secesji. Ty, co wszelkich zadań bytu, w mig rozcinasz każdy problem, gdy człowiek myśli, jakim bytu zamknąć babie gębę z koblem. Ty, strącona z łysej góry, w salonu fałszywy ambir, gdzie nas bierzesz na tortury i krew nudą ssięsz jak wampir. Ty, co głupoty powagą Najmądrzejszych wodzisz załby, Ty, którą po śniegu nago Człowiek bez litości gnałby, Ty elokwencji patoko, coś jest wiecznych sporów źródłem, czy cię nazwać starą kwoką, czy też raczej starym pudłem, Ty, co gorzko winisz męża o prozaizm i codzienność, gdy twa energia zwycięża nazbyt rzadko jego senność. I ty, której czujność tępi, młodych wzruszeń powab czysty, a co w Tomaszu Akępi, dawnych gachów chowasz listy, ty, co zdarłszy z siebie płótna, oglądasz się w lustrze całą i wzdychasz, ropucho smutna, on tak lubił moje ciało. Ty, Obrazie wiedźmy starej, wydarty ze sztychów goi. Powiedz mi, przez jakie czary jęczymy w niewoli twojej? Z jakim czartowskim blekotem omamienie na nas padło, że czynimy czci przedmiotem Szpetność, głupotę i sadło? Przez jakie dziwne kuriozum tłuszcz bierzemy za charakter, Puste gadulstwo za rozum, A za obraz cnud klimakter, Za co stwór podeszły wiekiem? Co kobietą być już przestał, a nigdy nie był człowiekiem, windujemy na piedestał. Próżne gniewy, próżne męstwo. Nie nadeszła chwila jeszcze. Na zbyt silne czarnoksięstwo ściska nas w potworne kleszcze. Coraz ciaśniej, coraz duszniej, coraz bardziej smutni, słabi, w takt kręcimy się posłuszni, jak nam zagra chochoł babi. I tylko w tęsknocie żyjem czy nie wstanie jaki wandal, co przepędzi babę kijem i zakończy raz ten skandal? Pisane w roku 1900.